lettre à Bertin. Ici ma main des robes à l'oranger fleuri, ses pommes dont l'éclat séduisit, à Talente. Ici l'ananas plus chéri, élève avec orgueil sa couronne brillante. Tous les fruits ensemble, il réunit l'odeur. Sur ce coteau latte pierreuse, livre à mon appétit une crème flatteuse. La grenade plus loin s'entr'ouvre avec lenteur. La banane jaunit sous sa feuille élargie. La mangue me prépare une chair adoucie. Le miel solide et dur pente au haut du dattier. La pêche croît aussi sur ce lointain rivage. Et, plus propice encore, l'utile cocotier me prodigue à la fois le mets et le breuvage. D'un côté, mes yeux affligés n'ont pour se reposer qu'un vaste amphithéâtre de rochers escarpés que le temps a rongés, de rares arbrisseaux par les vents outragés, qui croissent tristement sur la pierre rougeâtre, et des lataniers allongés, y montrent loin à loin leur feuillage grisâtre. Trouvant leur sûreté dans leur peu de valeur, là des tiques perdreaux de leurs ailes bruyantes rasent impunément les herbes jaunissantes et s'exposent sans crainte au canon du chasseur. Du sommet des remparts dans les airs élancés, la cascade à grand bruit précipite ses flots et, roulant chez les tétis son onde corrussée, d'une aigre infortunée renverse les travaux. Ici, sur les confins des états de Neptune, où jour et nuit son épouse importune inflige les échos de longs mugissements. Du milieu des sables brûlants sortent quelques toits de feuillage. Rarement le zéphyr volage y rafraîchit l'air enflammé. Sous les feux du soleil, le corps inanimé reste sans force et sans courage. Quelquefois l'aquilon bruyant sur ses ailes portant l'orage, s'élance du sombre orient. Dans ses antres, l'onde profonde s'émeut, s'enfle, mugit et gronde. Au loin, sur la voûte des mers, on voit des montagnes liquides s'élever, s'approcher, s'élancer dans les airs, retomber et courir sur les sables humides. Les flammes du volcan brillent dans le lointain. L'océan franchit ses entraves, inonde nos jardins et porte dans nos caves des poissons étonnés de nager dans le vin.